menengok orang tersenyum, kita ikut senyum. Menengok orang sedih, kita ikut sedih. Orang benci, kita down. Jadi perlu diperkuatkan zikir kita. Ada kata Habib, banyak selawat, amalkan selawat. Ada kata Tok Guru, banyak istighfar, amalkan istighfar. Ada satu lagi mengatakan zikir, afdhalul zikri fa'lam, dia pakai hadis la ilaha illallah, pakai la ilaha. Itu semua menguatkan. Ini akidah, ini fiqh dalam masalah akhlak. Kenapa selalunya masalah akhlak ini tasawuf? Karena memang ulama tasawuf yang menghaskan diri dalam masalah. Ada setengah orang sekarang, saya kalau perbahasan tasawuf saya tak nak dengar. Apa tajuk kita malam ni? Tajuk kita tentang tasawuf. Tasawuf ni bid'ah, wa kullu bid'atin dhalalah, wa kullu dhalalatin finnar. Tak. Ustaz yang akan bagi tazkirah malam ini tidak tasawuf, tapi tentang apa? Tentang tazkiyatun nafs, bagaimana mensuci. Kalau itu saya nak dengar, padahal isinya sama macam orang tak nak makan ikan. Ini apa nih Tuan Haji? Ini ikan, saya tak makan ikan. Tapi bila ikan itu dicampur tepung, lepas itu dikasih, sedap nih kata dia. Selepas dia kenyang kita bagi tahu, itulah ikan tu. Tazkiyatun nafs isinya 3. Yang pertama tahalli, kosongkan hati dari hasad, dengki, busuk hati, dendam, kesumat. Selepas dia kosong barulah isi tahalli, isi dengan zikir, ridha, qanaah, tawakal. Selepas itu barulah tajalli. Yang 2 ni dari kita, yang 1 dari Allah. Tahalli dan tahalli ikhtiar dari kita, yang tajalli dari Allah Ta'ala. Siapa yang paling hebat dalam masalah ini? Imam Abu Hamid Al-Ghazali. Kitab Ihya Ulumuddin 4 juzuk. Oh, besar betul. Sudah diringkaskan oleh Syekh Jamaluddin Al-Qasimi. Itu yang kami pakai dulu masa sekolah. Nama kitabnya Mau'izatul Mu'minin min Ihya Ulumuddin. Jadi pakai kitab ringkasan-ringkasan ini amat sangat baik. Kalau bagi tazkirah yang ambillah macam ini. Tapi saya ada tazkirah khas yang lepas sembahyang subuh. Lepas subuh Rabu, sepanjang jalan dekat rumah ada 2 surau, 2 masjid, maka saya bacakan Riyadhus Shalihin. Untuk kajian masjid yang jauh sikit dari rumah, sebulan 2 kali itu baca At-Targhib wa Tarhib Al-Hafiz Al-Munziri. Bila suka hadis, pakai kitab hadis. Saya suka, jazakumullah, saya kurang tertarik dengan hadis Ustaz. Saya nak baca tafsir. Pilihlah tafsir. Dikumpulkan oleh ulama-ulama di Mesir, ulama Azhar. Nama tafsir Al-Muntakhab. Al-Muntakhab dia pilih-pilih. Atau Al-Asas fi Tafsir. Ini pun baik sekali. Ini semua untuk supaya kita mengembalikan umat ini kepada Al-Quran dan hadis. Tapi kalau baca kitab ada yang penting. Setengah kita, saya tak katakan ustaz orang lain, setengah kita baca kitab ini, kita menikmati kitab ini dari mulai nahunya, sarabnya, balaghahnya, ma'aninya, mantiknya. Kita bukan main senang, jamaah dah tertidur. Sebab kita sedang berada fi wadin, jamaah fi wadin akhar. Jadi kita tak begitu. Jamaah umat kita ni memang betul-betul lemah dalam bidang bahasa Arab, nahwu, sarab, ma'ani, balaghah, fiqh, akidah. Jadi makanan ni kita kunyahkan dulu. Macam nak bagi makan baby, jangan terus saja kita kasih gulai. Kita kunyahkan dulu. Kalau pedas kita, oh ini. Selepas tu dah kita baca, kita masak kita ini, barulah kita suapkan kepada dia. Selepas itu barulah dia sampai kepada tujuannya. Sebab amat sangat berapa banyak orang yang alim masa dia baca kitab. Beberapa kitab dah kita khatamkan, di antaranya Ar-Risalah Al-Qushairiyah, Imam Al-Qushairi. Tasawuf, kita ingin mengembalikan umat ini kepada tasawuf sunni, bukan tasawuf falsafi yang tidak mengajak kepada amal kepada Allah Subhanahu wa ta'ala. Itu yang ke-8. Yang ke-9, waktu.
Tadi saya mulai pukul 9, sekarang pukul 10, tapi masih kurang 10. Dan di hadapan kita ada 2 botol pula. Nampaknya 2 jam berarti. Jadi waktu kita mesti bagi tahu. Kalau di tempat saya macam-macam. Ada istilahnya kultum, kuliah 7 minit. Jadi dia tak lama. Menjelang maghrib, menjelang buka puasa. Ada pula banyak macam. Ada menjelang zuhur, qabliyah, bagi orang persekitaran dekat office supaya dia tak keluar. Ada yang baca hadis selepas sembahyang dari fadail a'mal dan lain-lain. Intinya ingin mengembalikan umat ini kepada poin 9 adalah waktu. 10 ada, baik 10 minit lagi. 10 ada perkara-perkara yang kita mesti hindari, pantang, tak boleh. Lain tempat lain. Saya dengar dari beberapa tempat dia bicara masalah itu biasa saja, orang gelak. Tapi kalau di tempat saya pantang. Tak boleh cerita masalah yang terkait dengan mungkin itu sesuatu yang bergurau bagi setengah orang. Tapi kalau dia terkait tentang masalah hubungan lelaki perempuan, bagi kami pantang, tak boleh. Bila kita cerita itu menghilangkan muru'ah. Dia tak sampai pada haram. Kadang ada orang, apa salahnya? Ini bukan haram. Dalam hadis, tak boleh mendengarkan hadis dari orang yang membuka kepala. Membuka kepala bukan haram. Ini pada masalah muru'ah. Kata orang Melayu, masalah marwah. Makanya periwayatan hadis diterima yang pertama ittisalus sanad, sanad bersambung. Yang kedua adalah adalatul rawi, adil. Adil maknanya tidak boleh melakukan dosa besar, menjauhi dosa kecil, dan khawarimul muru'ah, menjauhi sesuatu yang muru'ah. Bila kita berada di bumi Melayu, di mana bumi dipijak, di situ langit dijunjung. Di mana bumi dipijak, di situ langit dijunjung. Di mana lelaki bertanjak, di situ perempuan bertudung. Jadi ada sesuatu hal yang misalkan pagi ini saya datanglah, Ustaz Abu Somad, kita di pusat dakwah bersama dengan yang berhormat, yang mulia, insya Allah saya datang. Tiba saja saya datang tadi pagi pakai celana jeans, pakai jaket, lalu kemudian pakai helmet, pakai kereta. Itu tidak haram, tak ada kitab haram, tapi semua saling memandang. Apa Ustaz ni? Ini nak kena ruqyah nampaknya Ustaz. Apa hal ini? Ini masalahnya adalah kepantasan, kelayakan. Sesuai ke tak sesuai dengan satu kawasan macam ini. Jadi kalau puan-tuan menengok video saya kadang-kadang, Ustaz Abu Somad biasa, kadang dia pakai pakaian biasa. Mungkin dengan anak-anak muda, mungkin dengan pemuda-pemuda, atau sedang berada dalam hutan, atau dalam ini macam-macam. Sebab saya ini ustaz yang kadang-kadang banyak tempat. Ini mesti kita perhatikan, sebab kalau tidak, ini tidak hanya merosakkan kita, tapi dia merosak dakwah. Seorang da'i, bila dia salah, yang disalahkan orang bukan diri dia saja, tapi yang disalahkan orang adalah Islam. Kau tengok itu Islam kan? Islam macam tu. Kalau baik, yang dikatakan orang baik Islamnya. Tapi kalau dia salah, yang disalahkan orang bukan sebatas dia saja, tapi Islam dikatakan orang salah. Da'i ini macam orang pakai baju putih. Orang pakai baju putih, sikit saja nampak noda, dah nampak tampak. Itulah maka saya pakai baju hitam sekarang ni, supaya tak nampak. Ada orang nak pergi berjumpa dengan orang yang mulia, lalu sebelum berangkat dia minum kopi. Kopi itu tertumpah satu titik di baju dia. Mana nampak setitik, nampak, dan dia tak sanggup nak berjumpa dengan orang. Bagaimana kita boleh banyak titik nak berjumpa dengan Allah Subhanahu wa ta'ala? Maka manakala kita silap salah. Siapa yang menunjukkan kita salah? Kata Ibnu Maskawai dalam Tahzibul Akhlaq, yang paling baik adalah sahabat. Maka kalau ada sahabat yang menunjukkan salah kita, selepas tazkirah datang Ustaz Da'i, Ustaz Abdul Somad, ada satu hal yang ingin nak saya sampaikan. Ustaz jangan sakit hati ya, Ustaz jangan tersinggung ya. Apa itu Ustaz? Kepiah Ustaz miring ke kiri. Rupanya kepiah topi kita pun kita tak tahu kalau tidak dibagi tahu orang lain.
Itulah perlunya sesama kita dai, maka mesti ada muzakarah. Zakara yuzakiru muzakarah. Kami dengan beberapa sahabat tetap buat muzakarah. Sebulan sekali, 2 pekan sekali, duduk bersama. Sebab kita adalah apa yang kita baca. Yang saya sampaikan, yang pernah saya baca. Tapi puan-tuan sekalian banyak membaca buku yang belum pernah saya nampak. Yang mungkin tajuknya pun saya tak tahu. Maka jangan anggap kita tahu segalanya. Maka kita berbagi maklumat. Apalagi sekarang ni maklumat di internet. Kalau zaman dulu, orang talaqi kepada syekh dia. Haddatsani fulan, akhbarani fulan, abba'ani fulan, wa qala fulan, an fulan. Orang sekarang tak. Haddatsana YouTube wa qala Google. Maka dia banyak betul dapat pengetahuan. Jadi boleh jadi dia baca dapat itu maklumat. Tapi kita belum pernah baca. Jadi kalau kita duduk muzakarah, zakara, yuzakiru, mutawa'ah, musyarakah. Kita saling berbagi, saling share pengetahuan. Itu amat sangat baik sekali. Saya sampai hari ini tetap bagi maklumat. Dan ada beberapa kawan bagi tahu, ini tak begini Ustaz, ini perlu diperbaiki lagi, ini begini. Itu yang disebut dengan an-naqidul banna. Naqid, kritik, tapi banna, yang membina. Sebab ada orang kritik yang menjatuhkan kita. Ini yang kita khawatirkan. Kemudian yang ke-12. 11 hal-hal yang perlu dihindari. Yang ke-12, kita ni masih manusia. Belum sampai pada level malaikat. Jadi lagi masih kita ni ta'athara ya ta'atharu, berpengaruh dengan lingkungan persekitaran. Kadang menengok orang tersenyum, kita ikut senyum. Menengok orang sedih, kita ikut sedih. Orang benci, kita down. Ini. Jadi perlu diperkuatkan zikir kita. Ada kata Habib, banyak selawat, amalkan selawat. Ada kata Tok Guru, banyak istighfar, amalkan istighfar. Ada satu lagi mengatakan zikir, afdhalul zikri fa'lam, dia pakai hadis la ilaha illallah, pakai la ilaha illallah. Itu semua menguatkan kita. Karena kata Allah Ta'ala kepada Nabi Muhammad SAW, inna sanulqi alaika qawlan thaqila. Kami akan memberikan kepada engkau kalimat yang berat. Kalau kalimah ni berat, foundation dia tak kuat, dia akan jatuh. Maka untuk menguatkannya itu, wa minal laili, daripada sebagian malam, fatahajjad, bangkitlah. Ini semua menguatkan kita. Jamaah, mari kita baca man qara'a surat al-kahfi yaumal jum'ah. Siapa yang membaca surah al-kahfi hari Jumaat, adha'alahu min nur, Allah berikan dia cahaya ma bainal jumu'ataini, satu Jumaat hingga Jumaat depan. Tapi kita tak baca. Dia dalam hati ada macam menyipak di dalam. Ya, Abdul Somad, kau cakap aja kau tak baca. Jadi memang perlu baca. Tentang masalah puasa kita agak selamat sikit. Kenapa? Ustaz Somad tak puasa? Saya musafir. Tapi dalam masalah hal-hal ni, paksa-paksakan diri untuk jaga malam. Subuh di Riau pukul 5. Jaga pukul 2, pukul 1 susah payah. Sebab tidur kita tak macam Nabi lepas isyak tidur. Kita ada lagi Manchester United, Liverpool, susah. Maka kita mungkin usahakan sejam sebelum subuh. Jadi selalu saya sampaikan 1 jam sebelum subuh mandi. Ustaz, ada minuman khas ke? Tak ada. Buat sehat apa? Teh tarik. Ustaz, ada makanan? Tak ada, nasi biasa. Tapi saya dulu biasakan mandi sebelum subuh. Mandi subuh tu kita fresh. Selepas mandi, sembahyang sunat wudu 2 rakaat, sembahyang sunat taubat 2 rakaat. Kita mungkin banyak dosa. Yang ketiga sembahyang sunat tahajud. Selepas itu sembahyang sunat hajat. Selepas itu sembahyang sunat witir. Selepas itu istighfar 100, solawat 100, la ilaha illallah 100. Tak lama sesudah itu terdengar tarhim, assalatu wassalamu alaik. Itu kalau kita buat yang saya cakapkan tadi, itu untuk menguatkan kita supaya Allah Ta'ala menurunkan rahmatnya ke hati kita. Allah kirimkan malaikatnya supaya kita ada keyakinan bahawa yang kita sampaikan ini betul. Sebab kalau kita mendengar cakap orang, ada rumah sakit tempat orang gila.
Kalau di Riau namanya rumah sakit jiwa. Di Brunei apa namanya? Sama, rumah sakit jiwa. Ya. Kata kawan saya, masuklah dia ke rumah sakit jiwa nih. Masa di depan pagar, ada beberapa orang gila bertanya, awak gila ya? Kata kawan saya, aku nih sihat, engkau yang gila. Selepas itu masuk ke dalam. Sampai masuk ke dalam, duduk beberapa orang gila bertepuk tangan. Orang gila, orang gila. Kata dia, kamu yang gila, aku nih sihat. Masuk lagi sampai ke dalam ke office, jumpa beberapa orang gila. Mereka tanya, awak dah lama gila? Lama-lama dia berpikir, kalau begini nanti lama-lama aku yang ragu siapa sebenarnya yang gila. Begitulah saat ini, saking banyaknya orang yang bagi komen tentang diri kita, kita pun ragu tentang diri kita. Sebab sekarang kok, kalau zaman dulu kita bagi tazkirah 2-3 orang aja komen dan belum tentu komen itu sampai ke telinga kita. Sekarang bila kita upload Instagram, YouTube, Facebook, macam-macam grup-grup WhatsApp, nanti bila dia bagi komen, lama-lama kita, aku dah macam ini dah, kita pun datang ketakutan untuk menghilangkan. Itulah kita dekatkan hubungan kita dengan Allah Subhanahu wa taala. Membagikan ketenangan, ala bidzikrillah tatmainnul qulub. Itulah 12 hal poin yang saya sampaikan pada kesempatan ini sebagai mukaddimah dialog kita. Saya kembalikan ke moderator. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.